Kasta la ti biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "An-anuem ti baknang a kabagian no imot met a namimpinsan." Tampok ditoy programatayo, Kasta la ti Biag! O, Tatang, idiayton balay da Anti Malu ti pagdagusanyo inton agbakasionkayo ken ni Nanang. Tapno mapadasanyo met a ti agbiag a kasla baknang. Ay na, kasla kababain met. Kitaenyo, o. Kitaenyo diay impost ni Anti Malu a picture diay balayda. Oh, kitaek man. Daytoy, o, Tatang. O, o. Ay na. Nay. Talaga a pangbaknang a balay. Adda pay swimming pool na. Ay, talaga a baknang ni Antim a Malu. Ay, ket kasta la ti biag a, Tatang. Ta architect ngarud diay asawana. Ket ni Anti, chef met iti dakkel a hotel. Ket diay balay ngay da Antim a Dalain? Ay na, nailet idiay, Tatang. Takup-takup diay balayda, ken talaga a bassit. Ania? Idiay balay da Anti Malu, adda internet na. Ken dakkel diay TV da, kasla agbuybuyakayo iti sine. Apay, awan aya ti internet idiay balay da Antim a Dalain? Awanto pay. Uray black and white a TV da. Ni, mabiit laeng, Tatang. Sungbatak ni Anti Dalin, isu toy umaw-awag. Aha. Hello, Anti! Hello, anay. Ania ngay? Matuloy nga agbakasyon da Tatang ken Nanangmo? Ay, kua. Ay, wen sa, Anti. Ibagam kadakuada nga umiandanton ditoy balay. Sige, Anti, ta ibagak. Ibagam a no kaano, ta mapanmi ida sabaten idiay terminal. Wen, Anti. Nanang, matuloy kano nga agbakasyon da Uncle Pedro? Dida pay met ammo no kaanoda nga umay. No umayda, ag-leave-ak pay laeng idiay trabahok tapno maipasiarko ida. Dayta ngarud ti imbagak ken ni Anay. Siguraduenta met a nga ag-enjoyda no umayda agbakasyon ditoy. Nabayag a saanda a nakabakasyon gapu iti pandemia. Pudno dayta. Ay, nasayaat met ta makapagbakasyondan. Tapno agkikitatayo manen kalpasan iti mano a tawen. Ay na, nagadun ti insend ko a message ken ni Anti Malu. Ngem saan met a sumungsungbat. Amangan no busy laeng iti trabahona. Kasta dagiti baknang, awan ti oras ken panawenda a makiis-istoria. Awan a ngem naka-online met. Urayem a. Mapankayo ngarud agbakasyon ken ni Nanang. Ni met Anti Dalin ti agkaraawag nga idiay kano balayda ti umiananyo. Ha, kasta aya? Wen, Tatang, ipasiarnakayo kano idiay ni Donna. No ngay idiay balay da Antim a Dalin laengen ti pagdagusanmi. Ay na, Tatang, saanyo a ma-enjoy ti bakasyonyo no idiaykayo nga agnaed. Awan ti aircon iti balayda. Amangan no mabisinankayo pay idiay. Imbag idiay balay da Anti Malu a, ta nawadwad ti naimas a makmakan. Chef kunam man. Honey. Umay kano agbakasyon tay kabsatko a ni Pedro. Diay kabsatmo a taga-probinsia? Wen, umayda kano ngarud. Duada nga agassawa. Ania ngay ti aramidenda ditoy? Agbakasyonda ngarud. Saanta met a matatao ditoy balay. Isu nga no umianda ditoy balay, ibagam a saanda nga agbayag, ta awan kaduada. Aglugankamin iti bus ken ni nanangmo. Ay, wen gayam, nag-reply ni Anti Malu. Wen laeng met ti reply-na, Tatang. Idi dinamagko no mabalinkayo a mapan idiay balayda. Kasdiay laeng? Ay, unayen. Busy siguro, a. Ta kasdiay laeng met ti reply-na. Dayta diay bus a paglugananmi ken ni nanangmo. Wen, Tatang, isu dayta. Adtoy ti ticketyo, o. O. Nakabayadka kadin iti pamasahemi? Wen, makaalaka aya met iti tiket no saanka nga agbayad. Sige ngaruden, Tatang, inkay agluganen. Honey, addan san idiay balay da Pedro. Nakasangpetda ngatan? Ay, ket wen a. Ania't orasen? Bay-am ida nga aguray idiay. Manganta pay ditoy paboritota a restaurant. Daytoy ti rigatna no fine dining, honey. Nagbayagda nga i-serve ti orderem. Mano aya nga aldaw nga agyanda idiay balay? Ay ket, makalawas siguro. Nagbayagen. Ania laengen ngay ti ar-aramidenda? Oh, sige. Kasaritakto ida. Manong Pedro, nabayag kadi a nagur-uraykayo? Nakasangpetkami iti alas 4 ti malem. Medyo nabayag met a. Pasensiakayon. Adda ngamin napateg nga inaramidmi. Maawatanmi. Ket nangankayon? Ay, saan pay ngarud. Mabisinkamin. Oh, kasano ngarud daytan? Nalpaskamin a nangan ken ni lakayko. Ket no ibagbaga ni Anay a nalaingka nga agluto iti naimas a makmakan, ta chefka kano iti dakkel a restaurant ken hotel. Trabahok laeng daydiay, Manong Pedro. Dakami ken ni lakayko, saankami a matatao ditoy balay. Isu nga iti restaurantkamin a mangmangan. Kasta kadi? Wen, umaykami laeng maturog ditoy balay. Ket saankayo nga agbuybuya dita dakkel a TV-yo? Kuna ngamin ni Anay, dakkel kano diay TV-yo. Ket kayatmi koma a padasen ti agbuya. Sayang ti kuryente. Ditoy siudad, masapul nga agimpedka, ta nangina amin a gagatangen. Kasta gayam. Ket diay swimming pool-yo ngay, nakitak ket talaga nga adda danumna. Ay, adda a talaga. Ngem masangomi aya ti aglangoy dita. Busy kami. Display laeng diay swimming pool-mi. Tapno ibaga dagiti kaarruba a baknangkami. Ket baknangkayo met a talaga. Ay na, adu ti gasgastosenmi, Manong Pedro. Sige. Mabiit laeng ta mapanko kitaen diay nabati a tinapay iti ayan ti ref. Daydiay laengen ti pangrabianyo. Ket nagturogan ngay dagidiay a buisita? Ne, ay, unayka metten, honey. Buisita, kunam metten. Kasta met a talaga. Perwisyo ngamin dagita a bisita. Pinaturogko ida idiay salas. Nagaplagda idiay. Ay, ibagam man ketdi kadakuada a no adda sabali a pagdagusanda, idiaydan. Unayka metten. Mabainak met a mangibaga iti dayta a. Kabagiak ida. Kabsatko ni Pedro. Wen, ammok dayta. Ngem ammom met, saantayo a naruam nga umaw-awat iti bisita ditoy balay. Aganusta kadi. Saan a bale, agawiddanto met laeng. Hello, insan. Hello, insan. Mapanmo man la sukonenen da Tatang ken Nanang idiay balay da Auntie Malo? Sige, insan. Kunak ngamin no idiayda balay nga umian. Kaasida met idiay balay da Auntie Malo. Panawan sangpetanda. Puro kano tinapay ti kankanenda. Ay, unay met daytan. O sige, insan. Mapanko ida sukonen. Ay, nakaangesak met laeng. Awandan ditoy balay. Nasayaat met. Asino ngay ti immay nangsukon kadakuada? Ni Donna, kaanakak. Aya, linisam a nalaing dayta nagid-iddaanda. Ken uray pay diay nagtugtugawanda. Ay, ket wen a, i-disinfect ko pay. Dimo la ammo. Amangan no adda met skin disease da. Ay, ay, delikado dayta a sakit. Ay na, nasayaat met ta nakabisitakayo. Idi pay a pinagpadaanandakayo. Idiay kami pay balay da Malo nga imyan iti dua nga aldaw. Bassit laeng daytoy balaymi, ngem adda inreserbami a pagturoganyo ken ni Manang. Kasta aya? Ket inton bigat, ipasiardakayo ditoy. Adu ti pangipasiaranmi kadakayo. Ay na, nasayaatka a talaga. Ay, Dona, nakalutoka kadin? Wen, Nanang. Ala, ammok a mabisinkayon, isu a sinapami ti nagluto. Ni lakaymo ngay met? Adda pay idiay trabahona, ngem sumangpeten inton madamdama daydiay. Maragsakan met a makakita kadakayo. Ne, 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 ne. Apay nga iwagwawagwagmo dagita gamitmo? Adda birbirokek. Ania daydiay? Diay diamante a singsingko. Diay ginatangmo idiay abroad idi nagturta? Wen, napukawkon sa metten. Ket no nagngina daydiay? Wen ngarud, milyon ti balor daydiay. Oo, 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 oo. Ay, milyon, ah. Milyon ti balor daydiay. Oo. Ket saannak ngarud a kitakitaen iti kasta. Milyon laeng a no milyon. Napukaw ngarud. Ket, asino ti nagbalin a bisitata ditoy balay? Alangan met a ni Manong Pedro ken diay asawana ti nangala. Awan imbagak a kasta. Ngem isuda laeng ti adda ditoy balay a pinampanawanta. Wen ania? Surotem ida. Bareng adda pay diay diamante a singsingmo, ket saanda pay nga inlako. Ay na, makapabannog met ti agpasiar, ngem naragsak. Adu gayam ti napintas a pagpasiaran ditoy. Wen a, Uncle. Adu dagiti turista nga um-umay ditoy. Nadlawko ngarud dayta. Naulimek pay ditoy lugarmi, Uncle. Ala, ibagakto man ken ni Anay nga umayto met agbakasion ditoy. Kanayonko nga aw-awisen, ngem busy met kano iti trabahona. Wen, kastana daydiay a kasinsinmo. Dandani dina kayat ti aglangan iti trabahona. Agpadakamin a workaholic, Uncle. Oh, inton bigat, sadino ti kayatyo a pagpasiarantayo? Sika man balasangko, sika ti makaammo. Ay na, espesyal met amin dagitoy ipaspasangoyo a kankanenmi, Dalain. Ay, ket siempre a, Manong, ta itakayo laeng nga immay nagbakasion ditoy ayanmi. Nay, diay sa met kotsay da Malo dayta. Apay ngay nga immayda? Sigud met a dida kayat ti umay ditoy balay dagita. Nay, isu nga agpayso. Ay, aguray ngarud ta sabatek ida, Manong. Imbag met ta nakapasiarkayo ditoy balay. Adda da Manong Pedro idiay uneg. Ammok. Ay, ayabam a ni lakaymo? Saanen, ta mabiitak laeng. Adda la kayatko a damagen ken ni Manong Pedro. Ay, mangankayo pay a. Ay, saanen. Ania ngay koma ti maipasangoyo a naimas a makan kadakami? Ay na, marigrigatkami laeng. Ngem nasayaatkami a mangpasangbay iti bisita. Ala, umaykayo, umunegkayo. Nagadu ti makan. Adda ngamin bisitami. Ay, isu nga agrigrigatkayo, ta nabuslonkayo la unay iti makan. Ania diay kunam a damagem, Malo? Mapukpukaw diay diamante a singsingko, Manong Pedro. Ay, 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 ay. Awan innal-alami. Dakayo laeng met ti bisitami idiay balay. Ay, unay ket ti law-anmi a napan idiay balayyon. Nakabasolkami pay ketdin a di naoras. Amangan met no nalipatam laeng ti nangikabilam, Malo. Ammok ti pangikabkabilak kadagiti gamitko. Ha, saan a mabalin a basta mapukaw daydiay. Diamante daydiay, milyon ti gatadna. Ket, ania ngay? Adda kadi diay diamante? Awan. Kunakto met kenka a nalipatam laeng ti nangikabilam. Wen siguro. Laglagipek ket kasla malagipkon ti nangidulinak. Kunakto met kenka. Kasla kitaekto laengen iti bagko a nangina. Ay, kabawka talaga. Nala, partakam ngarud ti agdrive, ta kitaek no adda idiay. Ay na! Adda nga agpayso ditoy. Ay, honey, umayka! Ayanna? Ditoy bulsa ti nangina a bagko. Ay, kababain pay ketdin ta pinabasolmo ni Pedro. Wen ngarud, kunak no napukawen. Ay, nagngina daytoy. Ammok a nangina. Isu nga an-annadam dayta. Wen, mabainak ta pinabasolko da Manong Pedro. Sa pay agawiddan. Dagitoy, dagiti iyawidyo, Manong. Itedmonto man ken ni Ani daytoy, ta pagpapintasna kano. Ay na, nagadun dagitoy nga iyawidmi. Ay, ket kasta la ti biag a, pagraranudan ti adda. Itakayo laeng met ngamin nga umay agbakasyon. Ammom, Dalain, adayo ti tratoyo kadakami, ngem diay trato kadakami ni Malo. Dakkel nga agpayso diay balayda. Ngem dandanaysaandakami a kayat a pasangbayen. Kasta la ti biag, kunak manen, Manong. Adda baknang a kasta unay ti imotna. Adda met baknang a saan a naimot. Baknangda nga agpayso, ngem naiimotda met kadagiti kabagianda. Napasikatda pay a. Isu nga ammoyonton inton maminsan, Manong. Ditoykayonton balay nga agdiretso. Wen, ammomin. Kitaenyo a, pinabasolnakayo pay a nangala iti diamantena. Rumbeng ngarud ti kasta nga aramidda. Ay, narigat a kabagian ti kakasta a tattao. Kasta la ti biag a kunada. Ken tay kunada ngaruden, an-anuem ti baknang a kabagian no imot met a naminpinsan. Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, an-anuem ti baknang a kabagian no imot met a naminpinsan. Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo ken iti met direksion, Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Kasta La ti Biag! Agyamankami iti inkay panangtarabay.